Katong mabaw tol. Ano klipan tol? Mabaw kayo. Nak. Guys. Ada tag buhi guys kay daghay liplipan guys. Tunay area. Guys, area na to guys. Area ng buhi atra guys. Buhi pa on. Guys. Patong tagaon nga ro si tangigi og liplipan ba. Yun guys, so what's up? So kala mo guys, gubitan naman guys. Woo. Katuyok, tura. Grasya. Lingan guys. Sao man yun? Ay, Yun na ni. Na. sharing. Ay, pwede lang. Ay, nakatipo na ini. Na. 5 3/4.